Croeso nôl i chi. Wel, dyn ni wedi ymuno gyda Elwen yn y gegin sydd wedi bod yn brysur yn paratoi fan hyn. Elwen, croeso. Diolch yn fawr, diolch. Sut wyt ti? Iawn, diolch ti, diolch. Ac ni'n gallu gwynto rhyw spaces hyfryd. Felly kebabs, cigeidion sydd wedi heddiw. Ie, ni'n neud rhywbeth reit hawdd heddiw. Maen nhw'n hawdd. Fi falch. A adran ei hun yn un, lli. A beth gynnau di cigeidion bendigedig, cigeidion Cymreig. A dwi wedi mynd am y steak rump stick, sydd yn rhatach. A dych chi'n angen lot, hwnna'n un stecen eitha mawr trwchus, ond dwi'n mynd i gyfuno hir gyda tatws gati, a mae'n gwneud swper cyfa ar gyfer falle 4 o bobl, felly diolch yn ddrud. Dyna ni'n cychwyn i ffwrdd, fel dych chi'n gweld, dwi wedi torri yr cig. Yn ddarnau, maen nhw'n eitha trwchus. Ie, mae'n digon frathiad i weld ar hyn o ddwys. Oes. A wedyn, da ni'n mynd i faru'n ydy hynna rwan. So, iogurt yn cael ei ddefnyddio'n aml iawn gyda pethau Indiaidd. A be dwi am wneud ydy reid y spices mae fewn. Mae gennau chili, dwi'n gwybod ych chi'n licio bach o gig. Na fo, dwi'n dweud chili coch, a fedrwch chi fynd, chi'n gwybod eich bach llai os ydych chi isio. Coriander mal, mae gennau paprika, mymryn bach o paprika, chydig bach o bowdr chili mwyn, dwi'n mynd i wneud am boethach, a powdr curry. Mae'n deud faint wrth gwrs, dod i fyny ar y sgrin. A wedyn mae gennau un llwyfwr o'r garam masala wedyn. So eto ddim pethau rhy boeth. A be dwi am reid y fel yna rwan, di un ionyn wedi'w ratio i fewn. A felly, yn syml iawn, da ni jyst yn cymysgu hwn gyda'i gilydd, a hwn wan fydd yn mynd i reid y blas drwy'r cig, y blas Indiaidd. Dwi'n siŵr bod yr spaces a'i gyd y fath o bethau, mae'r rhan fwyaf neu fo yn y cwpwr, rhwng bethau rhy anghyffredin, a dyn digon hawdd i ffeindio os di rhywun mefo nhw adra. Na, dyna beth sy'n bwysig. Mae tafio gorau mynd allan i brynu gormod. Ac sas gynnach un o hynna, diolch yn mynd i wneud gwahaniaeth mawr yn y diwedd, felly jyst chi'n gwybod, rhowch beth bynnag sy'n gynnach chi. Cig yn di fewn, a yna gadael o gorau padhira mewn gwirionedd. Dros nos yn delfrydol. Gwych os fedrwch chi. Ond fel arall, swn i'n dweud o leia awr. Ond mae iogurt wrth gwrs cael ei ddefnyddio i fariniadu hefyd. Gan bod yna chydig asid yna fo, dydwch bod eich cig chi, dydy hwn ddim yn mynd i fod yn wydyn, ond dydwch bod chi'n mynd am ryw doriad bach rhatach. Neith e helpu wneud o'n fwy brau, yr iogurt. Mae yna enzymes ag asid y bethau yn yr iogurt. So dyna ni, dyna cwbl da ni eisiau gwneud gyda hwnna. Syml iawn. A be da ni'n ei wedyn ydy mae gennym ni datws fan hyn. Tatws bach, a mae hyn tes maint neis. Os ydyn nhw fawr, dwi wedi torri nhw yn ei hanner fel hyn. A dwi wedi berwi hyn jyst am ryw 5 i 7 munud. Lle maen nhw dal eitha caled fan hyn. A cwbl da ni eisiau gwneud wedyn ydy cael yn sgiwars kebab. Mae'r hyn di mwydo mewn dŵr. Am ddipyn, mae hynny'n atal nhw losgi yn y popdy neu ar barbecue yn yr haf. Ond ni'n mynd i sôn am barbecue, achos bod y tywydd ddim yn gret heddiw, a dwi'n yma blwyddyn diwetha, dwi'n cofio oedd hi'n gynnes. A nathon ni ddechrau gael do, fi'n cofio adeg yma blwyddyn diwetha. Felly mae hyn yn rhywbeth allan ni ddefnyddio ar y barbecue hefyd, ynddi? Allan ni'n hollol heddiw wrth gwrs dwi wedi coginio nhw'n y popdy, dyna beth dwi'n neud. A cwbl ydych chi eisiau neud wedyn ydy just, ydych chi'n gwybod rhoi nhw fyny, hynny ydych chi eisiau. Rwy'n sylwi pam bod chi'n cwcer tatws mor hir hynny, bod ti'n mysio o ddysgu na ddarna pas i'r ein o'r ffordd. Ia, hollol y waith. A cyn i mi olchi'n wylo, so ni just yn uro nhw rhyw fymryn bach fel yna, a wedyn, fel dwi'n dweud, heddiw, maen nhw'n di'r popdy. Ia, a tra da chi'n cael blasu hynna, dwi'n mynd i ddanos wedyn, chydig bach o bethau neis i fynd gyda nhw. Lle mae gynnau'r ein barod, so nawn ni gael madel o'r hynna. Felly ti dweud yn y popdy, pa wres o'n a pa mor hir? Eitha poeth. Dwi wedi rhoi nhw fewn, swn i rhoi nhw fewn ar nwyd a 6 neu ryw 200 o dymheredd. A dyn na'i dynnu nhw allan i ni gael gweld hein. Ia, dwi bod yn anamlwg i'ch ymlaen sydd ar yma fel bod ti'n bob wsos. A chi'n aroglu hein, dwi'n credu, doddech. Os angen troi nhw yn y popdy? Na, dwi heb droi nhw, felly dwi am godi un a ddwy, a wedyn na i dynnu'r cig a bethau o ddar un i chi gael blasu. A wedyn, os fi gynnau amser, na i ddanos i chi be dwi'n gweini nhw efo. So rown i hynna, y fanne, sut da ni'n gwneud o ran amser, da ni'n iawn i chi gael blasu. O, dwchwch, mae'n bach yr un i chi fan hyn. Hyfryd. Ond dwi yn meddwl falle bod chi eisiau... Siwch chi golli ar eich dillad a blows neis. Na i fita rai, nhw sy'n gadw nhw'n hir. Gewch chi weld y spaces. A wedyn, be dwi am wneud ydy... Ie, gynnas, neis iawn. Gyda bwyd Indiaidd, yn aml iawn, da ni'n cael fel iogwrt yn dydyn. Iogwrt naturiol eto. Bara bach nan.
A wedyn, dwi jyst am wneud rhywbeth syml iawn. Dwi'n credu bod coriander rwan yn wych gyda blas Indiaidd. Lle jyst i torri fyny coriander, lot ohono fo, nionyn coch, a wedyn chydig bach o'r tomatos ceirios yma. Torri'r rheina i fyny, a dwi'n mynd i gymysgu nhw. A wedyn mae hwnna wedyn ar blad, da chi'n gwybod, gyda hwn, yn bryd. Mae'n fwy o gic hwnna gyda'i ddisgwyl. O, wei, sori. Na, mae'n neis, ond ti'n dweud o'n rhy boeth, ond mae'n dipyn o space yn o. O, weis, wel, os ydi o'n ormod, yn amlwg mi fedrech chi wedyn, da chi'n gwybod torri a lawr. So, cwbl sy'n ni'n neud gyda hwn, just fedrwch chi gymysgu mewn bowlen fel hyn, a wedyn dwi'n mynd i weini nhw. So, mae jyst yn rhywbeth bach neis i wneud, i swper. Ni'n angen tatws ychwanegol, ni'n angen reis. Na. Tra ti'n gorffan hynny, cyfla i chdi... Wel, ddeud wrth bob adra amdan cysadleuaeth gyda chi mynd ymlaen y hybu ci Cymru ar cyfle Kate Rugby. Ie, gwych, mae yna gysadleuaeth i dimau iau dros Gymru rwan. Sa na rhyw fam neu rhyw dad yn gwylio heddiw. Cofiwch ddeud os ydy'r plant yn chwarae rygbi. Be da ni eisiau nhw wneud ydy gyda llun o'r tîm, unna bod nhw wedi ymarfer ar o gêm. Just llun. Mae fod i gym e bynnag, ie. Ia, a wedyn maen nhw'n reid ar hashtag yn llawn daioni. A mae yna gyfle ennill 1000 o bunnau a hyfforddiant wedyn gyda Phil John. Mae'r manylion ar y sgrin i chi nawr, ie. Reit ta, mae hwnna yn hyfryd ac dwi'n mynd i gladdu fewn i hwnna'n y myd. Glicio'r iocus.